Þau eru venjulega þarna, en nú eru þið hérna. Ég er ekki búinn að plana þetta, því að ég ger ekki svoleiðis. Gerum það. Þið smíðir hérna úti, þurfum við ekkert að dæma mig of mikið. Góðan kæru vinir. Ég er búinn að búa til massífa vél þarna, eða vél, eitthvað sem ég ætla að nota í dag. Djöfull er heitt hérna. Ég ætla að loka glugganum samt sem aður. Bara þannig að birtan haldist svona þokkalega í opnæðinni. En mér hefur lengi langað að gera þetta, svona rúllade kebab. Og þú veist, það er hægt að gera þetta á grilli eða hvað sem er sko, en ég ákvað að gera þetta bara kebab fast food style. Ég hef ekkert mikið meira að segja þetta. Ég held að þetta verði alveg ágætlega langur þáttur, þannig að ef ekki bara byrja á þessu. Teljum í mynta, steinselja, laukur, hvítlaukur, svona paprika bara, kóríander, kanill, svartur pipar, hvítur pipar, laukduft, paprikukrydd, kúmen, svona náttúrulega ólífuolía, lime, svona chiliar, en þeir eru meira upp á stælana heldur en eitthvað annað. Tómatar, lambalæri, úrpinnað lambalæri. Og ég ætla að raða þessu allt upp á pinna, svo þetta getur snúist í hringi. Þannig að ég ætla að byrja á því að búa til kryddblönduna. Setjum svona geið af kóríander, aðeins meira paprikunni, laukduftið, hvítpipar, það eru nokkur piparkorn, kúmen, alveg nauðsynlegt í svona matagerð. Kanill og svo svartur pipar. Já, og svo salt. Tilbúið. Það ná í blandarann. Þið spyrir mig kannski af hverju ég er með svona marga mikrofónu á mér. Það er einn hérna og annar hérna. Þeir eru 3. Þannig að því að síminn minn gamli, þessi hérna, sér að sá það að taka upp hljóðið. Og hann er að fara að breytast núna því ég var að vesla með nýja mikrofónu og ég þori ekki alveg. Ég treysti þeim ekki ennþá. Allt þetta. Svo er eitthvað af myndinni. Yndisleg lykt af myndinni núna, maður er alveg þvílíkt græn og falleg maður. Svo þessi heili laukur hérna í. Og nóg olíu. Og svo sýran, þannig að þetta marinerast eitthvað. Ég ætla að setja alveg 2. Svona. Það er það erfiðasti parturinn held ég. Það er kjötið. Svona. Það er eiginlega bara að taka hvern vöðva fyrir sig, myndi ég halda. Svona. Svo fer þetta bara upp á pinnan. Hvað er að leggja báðar hendina flata ofan á? Ég held að þetta hefði tekist ágætlega hjá mér.
Ég hefði ekki átt að vera svona hræddur við þetta. Sko, á. Jæja, þetta tókst. Sjáu hérna. Nú þarf þetta að marinerast helst yfir 1 nótt. Ég hef ekki það mikinn tíma, en ef þið hafið þann tíma þá endilega gera það í 1 nótt. Þið þurfið ekki endilega einhverju svona maskínu til þess að búa þetta til. Það er bara hægt að setja út grillið. Og það er alveg nóg, sko. En það þarf ekki að stæla. Mér langaði bara að búa til smá stæla. Sneisa fullt alveg. Hörðu, þetta fer niður í kæli. Nei, ég ætla ekki að gera það strax. Ég ætla að setja bara spjótið fyrst. Það er bara að henda sér hérna upp á. Sjá þetta. Það sé ekki bara komið nóg í villi. Setjum svo annan svona hérna ofan á. Og svo tómatinn hérna. Svona. Hvernig líst ykkur á þetta? Ég er alveg spenntur fyrir þessu. Og svo bara inn í ísskáp. Í einhverja 2-3 tíma. Tilbúið. Næst ætla ég bara að fara í skýrsós. Því ég fann skýr hérna úti. Og ég ætla að nýta með það. Augljóslega þarf hvítlauk, salt, pipar og skyr. Sem betur fyrir ég ekki með MS skyr hérna því að en ef ég var á Íslandi þá hefði ég ekki keypt MS skyr eða IC skyr, bara allt annað. Pólitískum ástæðum. Pólitískum, bara eiginlega bara svona því þúlíki fyrirtæki sem eru alltaf að svindla á okkur Íslendingum út af fákeppni. Ég bara nenni því ekki. Herra já, og límóna. Eða súraldin. Já, skellum hérna. Sko, það er gott að gera þetta kvöldun áður. Því að þetta þarf alveg smá tíma í svona hvítlaukurinn einhvern veginn fari inn í skýrið. Af hverju gerir ég þetta? Ég hef sagt þetta áður, en fyrir ykkur sem vitið ekki, þá er þetta mjög gott til þess að leysa úr safann. Svo alveg nóg af hvítlaukum, sko. Þessu 1, 2, 3, 4, 5. Það gerum 4. Ég ætla ekki eins og að nota allt þetta. Ég ætla bara að setja 3. Setja smá salt. Og svo hef ég sýnt ykkur þetta held ég líka. Svo líka hægt, sko, ég vildi bara fá virkilega svona skarpan. En ef þið viljið sætt hvítlauksbrauð, hendu hann inn í ofn, setja hann í álpapír, hendu hann inn í ofn, þá getur hann bráni næstu í. Það finnst mér svaka gott. Nú þarf bara að bíða eftir þetta marinerast. Þá getur ég bara byggt í þessari greið. Þetta verður eitthvað. Þetta er spennandi. Herru, sigur og eftir, þetta er svona 2-3 tíma. Herru, ok, meðlæti. Ég er alveg að fara að skella þessu hérna á. Ég vill ekki skella á og vera að skera meðlæti á meðan. Þannig ég ætla að byrja bara með meðlætinu. Tómatur, rauðlaukur, iceberg. Þetta setja ýmislegt á kebab, en bara halda mig við basicið. Svo er það chiliolían sem ég gerði daginn, í sveppaseríunni. Gerði ég chiliolíu. Ég er að notast við svona brauð, en það er hægt að nota wraps eða bara hvað sem er. Það er pítubrauð, Jakobs pítubrauð. Ég held að það geti passað vel við þetta. Þetta er tilbúið. Nú þarf ég nefnilega að færa þessa myndavél þangað, þannig að þið sjáu þetta alveg. Nú er ég náttúrulega bara að gera þetta í fyrsta skiptið, ég veit ekki hvað ég er að gera.
Þetta er kjötið. Úps. Býtum við. Það þarf ströppur. Hvar finn ég ströppur? Þoli ekki þeirri þríf hérna. Þá veit ég aldrei hvað neitt er. Svona. Ok. Það er allur út í svona. Ég held að hann hægi á sér pínlítið. Förum aðeins nær. Gott að ég ger ekki kjúkling. Ég var að spá ég að gera kjúkling. En lambið má éta rautt en ekki kjúklinginn, þannig að en ég hef engar áhyggjur að þessi græja muni ekki elda þetta því að það er funhiti sko. Funhiti sko. Það áttur að vera ógeðslega heitt hérna uppi. Og þú veist, ég veit ekki hvort ég sjá það en hörðu, smá vesen hérna. Þessi er alltaf að slökkva á sér. Þessi er alltaf að slökkva á sér, sem betur fyrir hinn bara þokkalega öflugur. Sko, ég held að þessi megi ekki vera öfugur. Ok, það er komin lykt, sko. Það er pottitt komin lykt. Það er alveg... Hö! Sýnst að vera tilbúið. Ok, þetta er hægara sagt en gert. Þá komið að þessu. Hérna er kjötið. Og af skýrinu hérna í. Olíu strax. Beint í olíu. Já, betur með. Þeir gera þetta svona. Smá kjöt. Ekki alltaf minni, jú. Skellum smá meiri sósu. Smá meira olíu, salat, tómatum. Já, þessir eru grillaðir og góðir eftir. Svona, krakka mínu komið sæl. Ég kom með kebabspjót upp í stúdíó. Wow, þetta er gott maður. Það hefur mér ekki búið til þetta, sem ég skil. Það er endilega að gera þetta á grillinu, þetta er svakalega gott maður. Wow. Þetta er svona ein leið til þess að byrja samlokusísón. Þetta getur ekki verið neitt annað en samloka. Ef ég nýtir þessu sísónu þegar ég gera allt á milli himins og jarðar, þó þetta sé samlokusísón.
Pizza verður til dæmis á póstunum. Já, það er öflug því að pizza sé ekki samloka. Það er opin samloka. Þetta er gott. Það er gott. Bara takk fyrir að fylgjast með það. Ég hlakka til að sýna ykkur meira fleiri samlokur. Það eru bara að fara að rúlla út hérna næstu vikum. Nema þess að ég horfa á sjónvarpi Símans, því að á sjónvarpi Símans þá kemur þetta út allt bara á nóinu. Þannig að þið getur hort á hana þar. Svo er fullt á döfinni. Muna, bara like þetta og share á þetta, því að algoritminn, hann vinnur ekki með mér nema að þið fílið þetta. Takk fyrir að horfa, bless, og sjáumst vonandi fljótlega.